Kol ding le um ka ngailut ka nam mite ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhakhao nisim 20, 2026. Jingkah thusoh hin ngai nam mite ho jouse nabonchauvin ka ngailutna le ka jana salam kahin pen ahi. Jingkah thusoh nampi media pat jingkah thusoh hin ngai nam mite ho jouse nabonchauvin avelin kahin lemcheh uve. Gamsung thusoh het dinga poimo ho ana ngaikhom tau hite, tun thusoh ngai pan taute. Achesa Lhakhao nisim 19, 2026 nikho a chun, isakho kibahpiu Tangkhul hon Sanakeithel munin eiho Kuki chate ho chele vale ho leplen toh Sanakeithel kikah a, achele ho avale ho nasatah in attack ana bol uvin ahi. Phat sotpi hi kikaptona alang alangin ana umin, chukit tengle isakho kibahpi Tangkhul ho hin Kuki chate hi eiti a pat a dou jing, chutengle eiho toh amaho hi kidoudoh teitei ding, chutengle kikapto teitei ding ti hi amaho lungtup khat ahi. Hiche jeh a chun muntina um nam mipite ho chele vale hi kichih thei u hite. Ijeh inem itile Tangkhul ho hin Kuki chate hi musitna keu hitalouvin eiho toh kidoudoh teitei ding, chukit tengle Ukhrul District a Kuki chate cheng ho jouse hi nodoh ding ti hi amaho lungtup khat ahi jeh chun, amahon achesa lha masa langin jong khatvei khatvei le hiti hin attack eihin bol jiuvin, amahon attack eihin bol lonau ajeh chu ahi a le hin, amaho gamsunga ti chu Ukhrul District sunga Kuki kho um jouse hi abona lodoh teitei ding ti hi amaho lungtup khat ahi. Thulhut kimu dungjuiyin, achesa nisim 19 Lhakhao 2026 jan pung 9 vel a chun leplen a security force ho um ho jouse jong chu apat panin amaho ana potdoh tauvin ahi ti thu jong akija in, alangkhat a seithei ding ahin, security force ho hin isakho kibahpiu Tangkhul ho hi nasatah a agin mama jing, chutengle security force ho hi amaho hi phatetah a control abol u jong hi jan nilhah a pat a chun mudoh thei le hetdoh thei jin aumin ahi. Anaivel a cheng ti chu Tangkhul ho toh anaivel a cheng ka ngailut ka nam mipite ho ahithei chanin nunao chapang ho hi khendoh u hitin, chutengle eihon jong Pathen songpum a hin panla u hite ti chu nam mipite henga hetsahna le temna avel a hung kinei kit ahi. Jani kikaptona aum a chun eiho tahchapa ho VV ho khat in jong nasatah in kisuhkhahna, chutengle kitohkhahna anei jin, tuletu a hin ama hi Kukiland Kangpokpi mun a hin damding ngaichatna in hospital munin aumin ahi. Hiche jeh chun muntina um nam mipite hon isopipa uva dingin itaonauvin ana geldoh cheh u hite ti chu nam mipite henga ngehna hung kinei kit ahi. Kuki Student Organization Kana Block Chandel District, KSO in jong Chandel District sunga cheng Kuki chate ho dingin thuphon khat ahin bolin ahi. Hiche thuphon ahin bolnauva chun tuni nisim 20, 2026 Lhakhao tuni kho ahi Chappikarong vela koimacha bazar che theilou ding, chutengle bazar kai theilou ding tia nam mipite henga hetsahna le thuphon ahin nei hi adehsetna Chandel District sunga cheng Kuki chate hon ana jui cheh u hite. Ijeh inem itile Chandel langin boina le kikaptona firing imacha um hih jongle Sadar Hills langa Ukhrul District a hi nasatah a Tangkhul ho toh eiho kidouna aum jeh chun nam mipite hon tohset tohlouna ding le chutengle athi amang umna louna dingin Chandel KSO hon jong Chandel District sunga cheng nam mipite henga hetsahna le thuphon ahin nei kit in ahi. Chule lamkai ho kona hetsah le thuphon ahin neinauva amahon aseibe kitnauva chu ahile Lhakhao nisim 20, 2026 nikho a hi Moreh toh Chandel kikah a passenger gari lhai ho jong lhailou ding, chutengle koimacha jong ache le avah le um theilou ding, bazar jong kai theilou ding tia nam mipite henga hetsahna le thuphon lamkai hon ahin nei hi mipi in nit cheh ding le mipi in lamkai thusei ho hi jui cheh dingin nam mipite henga nampi media in temna le hetsahna hung kinei kit in ahi. Lhakhao nisim 19, 2026 nikho a Tangkhul terrorist Northeast NSCN-IM hon eiho Kuki chate attack eihin bolnau le eiho village volunteer it um tahtah chapa khat chunga amahon suhkhahna aneina chung uva jong hi Asang Kesar kitipa hin Kuki chate chunga hin FIR bol ding le chukit ding le Kuki chate in keiho kho in attack abol e tin ama in jong press meet lah hin nasatah in eiho against in eiho douna in thu asei pan kit in ahi. Hiche Asang Kesar kitipa hin German Road toh Tiger Road kikah in jong nasatah in Kukite douna dingin thu jong ahin sei uvin ahi. Ahithei chan a hin hiche Asang Kesar kitipa ama chunga hin FIR bolkhum thei hitalou ham, chuteng le ipi jeh a hi tuni chan geiya hi Asang Kesar chunga hi eihon action ilah ngam lou u ham ti hi igel a le lungdon jong aumin, chuteng le inam sunga jong hi pohnat aum mama jengin ahi. Amasa langa eiho tahchapa mi ni Tangkhul NSCN-IM hon ina thapina chungchang uvin jong ama in social media platform in nasatah in thu ana seiyin, chuteng le hiche athi ho hi sot langa athi ho ahi tin jong ama in imelmateu Meitei narco terrorist amaho press meet lah chun ana phongdoh kit in ahi. Eiho lamkai hon jong hiche Asang Kesar kitipa chunga hin FIR bol thei ahitai. Chukit ding le eiho douna in jong ama in thu aha seitan. Chule Tangkhul ho lunggel jong hi ahoipoi ti jong ihesoh kei uvin ahi. Jani firing na a chun Tangkhul narco terrorist NSCN-IM ho mi ni in thina ana toh in, chuteng le eiho tahchapa khat in jong kisuhkhahna nasatah in ana tongkha in ahi. Isopipau gam le nam a dinga ahinkho phal ngam a panla isopipauvin damtheina ahin mu theina dingin Kolningli a um nam mipite hon itaonauvin ana geldoh jing u hite ti chu kanam mipite henga ngehna le temna kahin nei kit ahi. NSCN-IM ho hin eiho hi hitia hi phat khat phat khat le hitia hi attack ihin bol jing u, chukit ding le Tangkhul ho amaho hin phatecha a pan ala uva security force ho chan geiya jong hi nasatah a amahon control abol u ahi. Hiche hoa kona imudoh thei u le ihetdoh thei u chu ahi a le Kuki chate hi lungkhat thakhat in pan lakhom u hite ti chu nam mipite henga hetsahna le thuphon hung kinei kit ahi. Agamkai agamkai a lamkai hoa kona nam mipite het dinga thuphon hung kibol ho hi ahithei chan in nam mipite in lamkai ho thusei hi jui u hitin, chuteng le social media platform in eiho lamkai ho hi boycott ahilou a le dem ti ho hi bol pou hite. Na lamkai khat chu nangin natosot lou a le kon atosot dem, na lamkai khat chu nangin nadem a le chidang namdang hon na lamkai khat chu ipi ti najapeh dem ham ti hi nam mipite in ana kihet cheh u hite ti chu nam mipite henga hetsahna le thuphon hung kinei kit ahi. Aphat achanga firing hihen lang chuteng le nam mipite in het dinga poimo ho update hung kibol jing ding ahi. Lhakhao nisim 20, 2026. Nam mipite in het dinga poimo jingkah thusoh nampi media pat tunia dingin hichan hin kichai tai. Jingkah thusoh hin ngai nam mite ho jouse nabonchauvin nikho pha. Kichai tai, jingkah thusoh hin ngai nam mite ho jouse nabonchauvin nikho pha.